Si alguna vez te encuentras con esta extraña bola café en el bosque, no la ignores. A simple vista parece un pequeño caldero lleno de un líquido misterioso, pero lo que casi nadie sabe es que guarda un tesoro único. Conocida como el caldero de bruja, es un hongo marrón con una apariencia desconcertante. Su carne es gruesa y carnosa, y cuando la presionas libera una sustancia transparente y viscosa. Muchos la consideran inquietante, pero en realidad es completamente comestible. ¿A qué sabe? Fresco, suave, con un toque delicado, como si probaras la misma frescura del bosque. Y no solo eso, esta gelatina natural también se utiliza para hidratar y suavizar la piel. Lo más sorprendente es que su pulpa puede cocinarse en diferentes platillos,